Kapan itaku tay bukuk song norok jotono saimano obong kangke tumjang जों tini oro paisok paikha belai tong thogo jaga aske kusuk jaga obo jara narok phainamu chungkangke phainai phimano yang ni view kisa naidi belai kheno musangsak yang naidi chini resap kereng sarchi kumani kokone tini belai khen mutumani o hapung rok musangjak naidi o sumui nangjak ne je bo sarchi kumar sapani ঠিক om hagano yang hapung hatai bo belai khen nai thojak belai khen o jaga kaisa tourist narok joton saimang kana je phainai rok tumjam hnai belai khen nai thogo yang nai view rok bo omo aske kusuk hatai sakao tongthotok belai khen o sakao phaikangke belai khen khakjang utam hingkake aske nok bar tongthokmani o jagao ang kokman bijinti saimangko o jagao kaisa family tongo o jagao 30 family hai para tongo matro borok bolong bijinti himlai tonglayo tolan sim himi phaikangke borok yang sopainani 3 ghonta hainango borok boroni kamio sopainani hingkake omo hai kusuk sakao belai khen tourist asik kahamke khulokmani belai khen angbo tajakha tam hingkana yang view busuk tongthotok kwbangma lukurok o jagao beraina bagui kwbangma hasteni borok hainai phelayo jotono janjari je oko tongthoktui o jagao berai thangphelayo discipline rok o jagao belai khen naithogo tam hingkake plastic packet rok je kono mane rona hani khibijagya o jaga dustbin rok kaham ken khibijago genaro bo tongno phainai na mutung khangke o jaga phaimano new haplong obo Dima Hasao district ga jongyang tai buskangni update na rono nugan jumui nang horo basu sugui hapung hatai ro nayan lekai horo busnaro basia pokoknya hesi oro basuk kusuk naik no leng sano yang nobar kesang khai tong bagai basu sugui hapung hatai ro ubui no jumui nang horo jumui nang horo jumui nang horo obong ko jotoni tumjangni jaga paithak kusuk o jagan kasai tong tabok yang nari busuk kusuk mabo kosto marken nari hinjano jaga rok punglas nari nuguban khana hingke yang जों gari phaimani bukunu kisa nari obong ko जों ayang hapung hatai kabui phaimani ge जों tabok yango je kaimaman जों osto se kalai tongo belai khano kosto oro bura boro rokle ta phaija jasidi जों हाइसिकला जुवान रकसे बसे कष्ट ओ जागा उमा नाय नाय रि न गता नुगन फोरोङै तंदि tong jaga leng mani yang phunu tek se view nari oma noro bo jaga tourist khaina mu tongke phaimano bo jaga tongjane jaga ro tongo ten rok tei sakao tongko nokuma khana hapung hatai o jaga tinisuk jratei o kamini lukurok khorok sapan hamiangai bo o jaga ni langma chaya khu lukurok tamni ka o jaga belakhen weather kaham tei joto borok samung samani bolongni samung rok saman bagai o jagani tinisuk jati borok khorsa pano sak hamia rok ngai langma chaya ko hnai जों saman ka khorsa antini khoptui ke aske sungman hore जों जतनि कुसुगन फाइसक बायखा मारक yang nuguman khana je kupur play ono jotono tumui kobol lajak o jaga tabuk se tong photok na dino par basken sibu yang phari tek thunde yang tolani na di se ke tong photok o jaga o kusuk as ke kusuk yang khunu be om se kusuk no जों om go siawoi
moi na di o jaga sing tini sok paikha yang siari dubui klai nugi man khana noro yang nok pupur dan nugi sini ya nari besek kusuk ni sing omsuk kusugo sing tini ka sawi o jaga sok paikha pia bang obon koini hasteni lukurok norok tomung o jaga phaina ningkangke kisa norok o jaga phaina ni sikang kisa doktor kaham ke najagi phaidi tam ningkangke oro phaina ningkangke belakin saks kos rongo asuk maun everest kusugo kanani omsuk sohosya baksa kai sopai meya tolarok batma tongba ketam belakin o jaga kanani ningkangke lengo nadi besek kusugyang nadi korok tau kasih tongko om hake lukurok nadi kopaksat nadi sopai tongkha kangke yang nadi siari ekdom masangsak sini recap kereng sar Cir Kumar ni recap mungno tini belaikan muitoman khatam kangke bo kok thai kholi kelang mani tongo o sumui nangjak nei recap mani kok thai no tini belaikan muitomanai omsuk hapung hatai kutugo nadi masangjak siari dubui khlaiai Sumui nangjak hapung hata nini khorogo masangjak hapung hatayo yang tolaw nugi mak nawa jek kemau kupung sombeng sumui jek beri nedi terang yang ke bolong nayan lekai korok busnoro kita buk nokhar senai tewisa yang besek hapung kusuk nadi siari dubui kobonjak cumui cengoi baksa asuk kusugo nadi kangke narok bawa jaga phaina ning kangke tomong no chini tipura hasteni lukurang norok ora phaina musungui tongkhangke norok phaina ni sikang puila doktor thangai norok ni sakno najagdi belaiken ora kasana ning kangke tamni kangke kosto o jaga je chini langma atomsa thagiphan thangmano tamni kangke asuk kusugo kasana ni omo je kusuk asuk kosto ke kakhangke besek leng khangke atomsa sakos tong khangke belaiken riks tolawo khoroksa phatra haste ning nabo kasaimaliya bini sakos tongai bono botolan simin pherok ma thangpika tamni ka kamsu kusugo kasai phainani o jagao belaiken osombob norok phainani gangke puila doktor najagdi gangke oma belaiken kusuk nadi nukhna norok obo tumui ekdom nadi naithatok khlaiai masangjak hapung hatai tuima tuisabai gedalai masangjak naidi हॉस्पिटल जाने की जरूरत नहीं है घर में भी डिलीवरी होम डिलीवरी होती है अभी तो वो एक्सपायर हो गया तो मजबूर है इसके जाना पड़ता है आप लोग के गांव में कोई एक बार आप लोग जो वोट दिया था ना एक बार सीएम आया है गांव में हाँ आया है पैदल से आया है एक बार आया है वहाँ पे हम लोग रोड मांगा है एसएटीसी लोग भी रोड मांगा गाँव पूरा भी रोड मांगा तो वो लोग ये बना के और इधर तक
एकदम कोना तक ना हाँ हाँ पूरा तो नहीं हुआ, लेकिन वहाँ तक तो गाड़ी जाता है। हम लोग भी इतना तो गाड़ी जाके वहाँ पे उड़ी से थोड़ा नजदीक होता है, लेकिन फिर सामने में उठते समय वहाँ पे पूरा लैंडस्लाइड हुआ है ना हाँ हाँ नाला में, वही जगह के लिए प्रॉब्लम है। दूसरा तो पूरा रोड है, खराब नहीं है, जा सकता है। बीमारी वायरस भी लेके आता होगा, सर्दी बुखार ये सब तो। जो ट्रैवल करने के लिए आया। हाँ जो बहुत दूर दूर से आने वाला को ना। हाँ हाँ आप लोग का जो गांव में